Алло, бұл 911, біз сізге қалай көмектесе аламыз? Алло, бұл пиццерия ма? Мен пиццаға тапсырыс берейін деп едім. Пицца? Мэм, сіз номерді жасырып алған секілдісіз. Сіздер ірімшікті бор деп жазасыздар ғой. Мекенжай, әрине, Ховард көшесі 235, квартира Б. Мэм, сіз еркін сөйлесе алмайсыз ба? Сіз қазір қауіпті жердесіз бе? Дұрыс. Жарайды, түсіндім. Біз сізге көмек қолын жібердік. Күте тұрыңыз. Пәтерде қазір қанша адам бар? Айтыңызшы, орташа пепперони 2 адамға жете ме? Ей, сен есің адасып қалған ба? Мен саған үлкен тапсырыс бер деп айттым ғой. Аха, түсінікті, екі адам. Қазір күйеуіңіз бе, немесе бұрынғы күйеуіңіз бе? Сіз айтқанның екіншісі. Қанша уақытта келесіздер? Шамамен 8 минутта келіп қалады. Егер де сіз бір жерде тығыла алсаңыз, бұрыш деп айтыңыз. А, жоқ, бұрыш керек емес. Сен не салат тапсырыс беріп тұрсың ба? Болсайшы тез, мен аюдай ашпын.